Fambul, una du. Mi na Sila the Don Multimedia, the CEO Voice of Salone. Tide a kam fɔ tɔk to una, mi fambul dɛm, mek una kɔntinyu fɔ sɔbskrayb to wi YouTube chanɛl ɛn shia to una frɛn dɛm. As wi ɔlwez de tray fɔ bring fɔ una di letɛst nyuz we de apin arawnd Salone, wɛda bi pɔlitiks ɔ ɛni ɔda nyuz dɛm we de apin ɔ gɔsip, wi de bring am to una layv ɛn dayrɛkt. So pliz, mi fambul dɛm, una nɔ fɔgɛt fɔ sɔbskrayb ɛn shia to una frɛn dɛm. Una tɔch di bɛl aykɔn so dat una nɔ go mis ɛni vidio we wi go tray fɔ bring awt to una. So, ɛn so dat ɔlso, wi want mek una nɔ fɔgɛt ɔlso fɔ sɔbskrayb to wi TikTok chanɛl on TikTok and also on Facebook, wi Facebook pej, wi de de Voice of Salone, wi ɔlso de on Instagram, Voice of Salone. Pliz, fambul dɛm, una nɔ fɔgɛt fɔ shia, oke? Tɛnki naw. Tata. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Good morning, good afternoon, good evening, fellow Sierra Leoneans. It depends to di tɛm we yu go gɛt dis mɛsej in ɛni pat ɔf di wɔl we yu fɛn yusɛf. As tide na di 26th of May 2025, dis na una brɔda, una pikin, una kɔmred, Mohammed Moriba, di PRO fɔ All People's Congress Party, APC, Bo District. Fellow Sierra Leoneans, tide, mi na tu mɛsej a gɛt fɔ una tide. If ɛni ɔda tin de biɛn, a go kam ɔp wit am leta. Bɔt di tu mɛsej we a gɛt fɔ una tide, mi fambul dɛm, it's abawt wan ɔdio we wi kɔmpin midia man we i dɔn so te na midia, we pipul de lisin am ɛn, yu no, i gɛt laj platfɔm, bɔt i mek wan ɔdio ɛn nɔto in fɔs tɛm dis fɔ du am. We da ɔdio de pas rawnd, pipul dɛn dɔn diskɔrej bɔku lisina dɛm. I wan diskɔrej bɔku lisina dɛm we dɛn de lisin, we dɛn want dis ilɛktɔral jɔstis, as nɔto natin wi de wet fɔ naw. Wi de wet fɔ naw fɔ transfa ɔf pawa. Ɛn wi nɔ de pan traypatayt egen, wi nɔ gɛt fɔ, wi de wet fɔ transfa ɔf pawa. Bɔt di ɔdio we i pul fɔ diskɔrej pipul dɛn abawt di intanashɔnal kɔmyuniti, na dɛn wan pwɛl, dɛn dɔn pwɛl dimɔkrasi na Sierra Leone, ɔl we i tɔk, we i ɛksplen, it's lɛk ɛvritin dɔn dɔn. It's lɛk wi dɔn fel. It's lɛk tin nɔ go tru. It's lɛk ɔl wetin wi de tɔk. Bɔt a nɔ go fa ɛn se we nɔto no ɔda pɔsin lɛk People's Power. Ɛn ɛvribɔdi fɔ ɔndastand se mi nɔ de fɔ, nɔto se wi de kam ɔ mi de fɔ dibɔnk mi kɔmpin na soshal midia, bɔt di onli tin wetin a stand fɔ, wetin fayt we wi de pashu, wi nɔ de alaw ɛni blɔgas, ivin if mi brɔda Mr. Salum, mi brɔda APC Malika and others we wi de fayt dis batul, if a si se i dɔn tɔk sɔntin we i de diskɔrej di mɛmba dɛm. Yu ɔndastand? We a no se i rɔng. I dɔn gi infɔmeshɔn we da infɔmeshɔn de diskɔrej mi mɛmba dɛm, wi mɛmba dɛm, wi lisina dɛm we de biliv in wi. A go go na in PV fɔs, a go tɛl am se, e, ɔman, dis mɛsej we yu dɔn post, i nɔ kɔrɛkt. Ɛn aw yu dɔn wetin dɛn kɔl. Wi de diskɔs am. Wi de fɛn we aw fɔ kam ɛn ɛksplen am to pipul dɛm ɛn bring am kam to di pipul we dɛn nɔ go kɔntinyu fɔ fil bad. Ɛn wi nɔ go alaw yu kam disapɔynt, yu kam disiv pipul dɛm. Ɛniaw we yu tray, a go na yu PV. A tɛl yu. Wi go fɛn we. Yu ɔndastand? A go kam da say de. Na mi fɔs mɛsej dat de. Mi sɛkɔn mɛsej, a de tɔk to di Sierra Leoneans dɛm bak tide. Di rizin way wi fɔ stand agens tu tin. We da tu tin de, if una kialɛs am na ɛni kɔntri, if una ɛnkɔrej am na ɛni kɔntri, da kɔntri, di vɔlnarebul pipul go ɔlwez kɔntinyu fɔ sɔfa. Majɔriti go kɔntinyu fɔ sɔfa. Wetin na dis tu tin? Wan, traybalizim. Tu, we diktetɔship. If una alaw diktetɔship tek ova na ɛni kɔntri, walahi, da kɔntri, i dɔn sɔfa na di an ɔf udat? Bad pɔlitishan. Ɛn ɔlso, a go tɔk egen bɔt peshɛns fɔ tek pawa na sɔmbɔdi in an, nɔto a de jɔb o. A mɛmba wan tɛm Samura Kamara tɛl, a go visit am, a mit, i de tɔk wit pipul dɛm fɔ di sem ishu. I tɔk am. I se, ilɛk na town edman dɛn dɔn gi sɔmbɔdi fɔ pul am na in an, nɔ bi se na pa mago mago, na dis, dat, dis, dat, i gɛt fɔ tek peshɛns, i gɛt fɔ tek tɛm fɔ du am. So a nɔ go tɔk alone to presidency. Way wi nid fɔ peshɛnt? Yɛ, na dɛn tin dɛn de a gɛt fɔ tɔk ɔn tide, Sierra Leoneans dɛm. Rayt? Bɔt bifo a de go to da mɛsej prɔpa, mi fambul dɛm, mek a first of all tɛl di Masta, we na Gɔd Ɔlmayti Allah, plɛnti plɛnti tɛnki we i dɔn mek am pɔsibul tide. Wi dɔn slip do, dɔn klin pan wi wit lɔng layf ɛn wɛl bɔdi. Tide wi de ebul grap, wi kɔmɔt na do, wi de du lɛk wetin a de du, wetin a de du. So yɛs, oke, yes, there is challenges. There are challenges. Bɔt da chalɛnjis, na in di Gɔd stil, na in gɛt di sɔlyushɔn. Na in na di masta, na in na di trɛnkman fɔ atak da chalɛnjis de. Na in na di masta fɔ sɔlv ɛni prɔblɛm. Na in onli gɛt da trɛnk. However yu gɛt trɛnk, prɔblɛm de we de kam yu we, pas Gɔd Ɔlmayti, na in go sɔlv am. If Gɔd nɔ sɔlv am, i nɔ go sɔlv. However yu gɛt mɔni, if Gɔd se, "A dɔn arɛst yu," nɔbɔdi nɔ go ebul fri yu na in an, unless in sɔri fɔ yu. So wi fɔ tɛl am plɛnti tɛnki. Ɛn ɔlso wi brɔda dɛm, wi papa dɛm, wi ɔnkul dɛm, wi mama dɛm, wi sista dɛm, we dɛn dɔn tay di ɔja, dɛn de spɛn fɔ Gɔd Ɔlmayti Allah. Lɛk wan ol dadi, i dɔn te, i nɔ bin wɛl. I dɔn te, i de grɔmbul. "Mista Moriba, a de pre to Gɔd, lɛ Gɔd gi mi, lɛ misɛf, lɛ a put sɔntin fɔ da mɔsk. Lɛ da mɔsk sɛf nɔ dɔn, misɛf, mi 1,000 nɔ go de." Da pa day before yesterday, i dɔn sɛn 1,500,000 fɔ Masjid Burhan. Bɔt i sɛn di mɔni na leta Satide na nɛt, na a si di mɔni. Ɛn Sɔnde, a nɔ gɛt say usay fɔ go pul am. Tide, Mɔnde, inshallah, a de go pul am, a sɛn am na di akawnt. Yɛ? Wan wi ɔda dadi sɛn 500,000 frɔm day before yesterday. Bɔt a dɔn tray fɔ kɔl di wetin dɛn kɔl fɔ lɛ i kɔnfam if da mɔni dɔn rich. Bɔt a nɔ ebul fɔ rich to dɛm. Bɔt tide a go tray bak fɔ lɛ a ebul gɛt di wetin sɛf. Yɛ? Oke. Mi fambul dɛm, lɛ Gɔd blɛs dɛn pipul dɛm. Lɛ Gɔd gayd ɛn protɛkt wi ɔl. Lɛ Gɔd gi wi di riwɔd. Ɛn ɔlso, wi gɛt wi brɔda dɛm, wi sista dɛm, wi ɔnkul dɛm, wi mama dɛm. Sɔm dɛn de na dis kɔntri, sɔm de awtsayd dis kɔntri. Dɛn dɔn tay di ɔja de bikɔs wetin wi de du naw, wi nɔ de pan jɔb, wi nɔ de pan natin. Wi dɔn divot wisɛf fɔ fɛt fɔ dis kɔntri. Ɔl wetin wi de du naw. Bɔt aw wi de sɔvayv? Na dɛn pipul ya Gɔd tɔch dɛn at, na dɛn gɛt lɔv fɔ dis kɔntri. Na dɛn de mɛmba wi, dɛn de sɛn dɛn 1,000 dɛm fɔ wi, wi de bay top up, wi de sɔvayv wit wi famili dɛm. Yu no, wi nɔ de du dis tin fɔ lɛ pipul dɛn go admaya, lɛ a go de sɛn mɔni fɔ yu, nɔ. Dɛn de du am out of sympathy. Dɛn de du am out of lɔv we dɛn gɛt fɔ di kɔntri. Sɔm de du am out of dɛn pati, yu ɔndastand? Sɔm de du am out of Islam lɔv we dɛn gɛt fɔ Islam. If ɛnibɔdi de na diaspora, America, London, Canada, ɔ ɛni ɔda Germany ɔ Finland ɔ ɛnisay i de, wi no, mi na ya no aw fɔ wok fɔ wetman in at. Wit ɔl wetin i de go tru, sɔm ɔf wi brɔda dɛm na sleepless night dɛn gɛt. Sɔm man in slip wan ɔl, i nɔ de tek 4 awas kɔmplit na bed. Bikɔs di mɔ yu wok, na di mɔ yu mek mɔni. Dɛn de ɔnda, dɛn de pe taxation, dɛn de pe taxes dɛm. Di mɔ yu wok, na di mɔ yu mek mɔni. So if yu se yu de slip pas mak, wallahi, yu go de ɔnda fɔ lɛ yu ivin gɛt mɔni, fɔ lɛ yu ivin gɛt mɔni fɔ pe yu bil, fɔ pe yu taxation. I nɔ go izi. Ɔ fɔ lɛ yu ebul du bɛtɛ tin, ɔ ivin fɔ tink fɔ sɛn fɔ sɔmbɔdi, i nɔ izi. Na rial, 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 yɛs, dɛn de ɛnjɔy human right, dɛn de ɛnjɔy democracy, dɛn de ɛnjɔy gud governance, dɛn de ɛnjɔy facility, ɔl kayn facility dɛn de ɛnjɔy am. Fud nɔ prɔblɛm, dis ɛn dat. Bɔt dɛn gɛt sleepless night. Sɔm man, sɔm wok dɛn we i de du yanda, fɔ lɛ yu no, lɛ yu gɛt mɔni. If dɛn se lɛ yu du da kayn wok de na Sierra Leone, a swear to God, yu nɔ de du am. If dɛn se lɛ yu du da kayn wok de na Sierra Leone, yu nɔ de du am. Yu de fil big, yu se na mi nɔ kam du da kayn dɔti wok. Bɔt dɛn de du am. Bɔt pan ɔl dat dɛn we dɛn dɔn sakrifays, dɛn de du am, dɛn de tek dɛn 1,000, dɛn sɛn am. Ɛnibɔdi we tek yu 1,000 ɛn sɛn am fɔ yu in good faith, na lɔv i gɛt fɔ dis kɔntri. Lɛ Gɔd blɛs dɛm. Lɛ Gɔd gayd ɛn protɛkt dɛm. Ɛniwan we gɛt prɔblɛm, lɛ Gɔd sɔlv in prɔblɛm. A nɔ se di wan we de sɛn mɔni fɔ kam pwɛl di kɔntri bak, fɔ sɔpɔt pipul, fɔ spɔnsɔ pipul dɛm, fɔ distrɔy dis kɔntri bak. Nɔto dɛn a de pre fɔ o. Na di wan dɛn we dɛn de du am genuinely for the love of the country, we dɛn want fɔ lɛ kɔmɔt ɔnda dis man, dat bi o, dis in trɔbul. We dɛn want fɔ lɛ kɔmɔt ɔnda dis kayn regime. Fɔ lɛ Sierra Leone go fri. Fambul, na independence wi de fɛt fɔ so. Lɛ Gɔd Ɔlmayti Allah blɛs dɛn pipul dɛn. Ɛniwan we gɛt prɔblɛm, lɛ Gɔd sɔlv in prɔblɛm. Ɛniwan we gɛt difficulties, lɛ Gɔd Ɔlmayti Allah klia da in difficulties dɛn fɔ am. Ɛniwan we dɔn lɔs jɔb ɔ we gɛt prɔblɛm na in wokin ples, lɛ Gɔd Ɔlmayti Allah intervene. Lɛ in prɔblɛm sɔlv. Udat nɔ gɛt jɔb, lɛ Gɔd Ɔlmayti Allah provayd jɔb fɔ am. Di fɛs stɛp we wi de pan, lɛ Gɔd mek wi sɔksid. Lɛ dɛnsɛf gɛt blo blo. Di wan we want fɔ lɛ dɛn an ova dis pawa gi am, we i go apin at ɛni tɛm, inshallah, lɛ Allah bring di tɛm naw, lɛ i apin. Lɛ dɛnsɛf gɛt blo blo, bikɔs we kɔntri fayn, so nɔto ɔl tin de apin, dɛn kɔl sɔmbɔdi na diaspora. Yu fambul sɛf, nɔto smɔl tin apin, yu kɔl am. Bɔt naw ɛni pikin sɛf, snɔf de kɔmɔt na in nos, dɛn kɔl am. Na dis pikin ol nɛt dɔn slip, snɔf de kɔmɔt na in, na fɔ lɛ i sɛn mɔni. So lɛ Gɔd Ɔlmayti Allah sɔlv wi prɔblɛm, ya? Sallu ala Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallam taslima. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Fellow Sierra Leoneans, wi ɔl no se dis wi brɔda People's Power, in mɛsej dɔn waka viral. I wan discourage bɔku pipul dɛn. Ɛn na dis wi stand fɔ. Ɛn we People's Power sɔntɛm we wetin dɛn kɔl, wetin mek dis patikyula, a nɔ go na in PV. Bikɔs ɛnitin we yu de du, if yu go na in PV, yu go tɔk to am as a media man, una ɔl de na media pa, lɛ wi tray fɔ sɔt awt dis tin. Dis mɛsej we i sɛn so, i ɔlwez de fil se, na in na di social media giant, in big na social media, nɔbɔdi nɔ fɔ tɛl am, in ɛdyuket, in dis, dat. Bɔt yu si dis mɛsej we wi de pul so, mi, Mohammed Moriba, we a de pul audio. Sɔm satin mɛsej de we a de sɛn awt. If una kin mɛmba, a de wet di ɔda de, a nɔ de pul audio. A de lisin di responses dɛn. Bikɔs dis tin we wi de du na fɔ di listeners dɛn we dɛn de lisin wi, na dɛn de jɔj. Na in mek mi a kin ɔlwez tɔk se mi kɔmpin social media man we de mi media. Yɛ, we yu si sɔntin we yu wetin kɔl, yu kin kam prayvet, yu no, na smut we. Na mi prayvet, lɛk dis mɛsej, aw yu si am? Tide, di mɛsej we yu sɛn, pipul dɛn dɔn bigin de kɔl kɔl mi se, dis mɛsej, wetin dɛn kɔl o? I swear to God. Ɛn misɛf sɛf de lisin. Lisin na dɛn de sɛn. If a si se up to 100%, 60% de agens da mɛsej, I swear to God, a go publicly apologize. Yu ɔndastand? Nɔto onli mi social media blogger kam bi de tɛl, bɔt da mɛsej, nɔ, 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 na lisin na dɛn, di wan we dɛn de lisin wi. Yu ɔndastand? Ɔ pipul dɛn nɔ de kɔl, if Mr. Salon pul mɛsej we go discourage di pipul dɛn, ɔ i go disrupt di pipul dɛn, dɛn go mɔs kɔl mi, "E, bɔt yu lisin Mr. Salon in mɛsej tide? Ɛn so na so, na so, na so." A go kɔl rayt de Mr. Salon. Ɔ a go kɔl rayt de Malika. Yu ɔndastand? Bɔt if a si se, if a tek ɔp di an, a nɔ de du am egen. Bikɔs di listener dɛn we de lisin, na in de jɔj. Dɛn se aw yu prɛd di bed, na so yu de ledɔm de. Yu ɔndastand? So, na in a lɛ dis wi brɔda. A nɔ want lɛ ɛnibɔdi kɔnfyus, ɛnibɔdi discourage bɔt People's Power in mɛsej. Una sɔpoz fɔ no People's Power naw. Wi dɔn te na media, wi ɔl de na media. People's Power na ol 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 man na social media. People's Power na dɛn bin de, wetin, kɔmpit to Samson. Bɔt yu si, wan tin de na dis dunya, dɛn se, "Mɔtalman, cut your coat according to your size." Liv akɔdin to aw yu de achiv. It akɔdin to sɔntin, it akɔdin to yu achievement, yu an di pawa. Yu ɔndastand? Bɔt sɔm ɔf dɛn gay ya, wetin de bring dɛn pan dis tin, ɔltin fɔ lɛ dɛn gɛt mɔni all by all cost. Ɛn if dat apin, i go ambɔg yu. Yu go out of track. Yu go out of wetin yu stand fɔ. Na in de apin so sɔm ɔf dɛn man dɛn ya lɛk People's Power dɛn tayp de so. Wi gɛt dɛn. Ɛn wetin a de tɔk so, if ɛniwan we sabi dɛn man, we mit ɔp dɛn, di fon dɛn alon we de si na dɛn an, fon dɛn back we na pipul dɛn mɛmba dɛn bay am fɔ sɛn am fɔ wi ɔl o. We na pipul dɛn mɛmba se, if yu si fon dɛn na dɛn an, na so i de pak. We ɛniwan de waka, yu go fil se na in na di secretary to president. A de tɛl yu. Mek da bogo. So if yu kam biznɛs sɛnta, yu nɔ want fɔ sɔntin smɔl sɛf, yu nɔ gɛt mɔni. Ɛnisay we dɛn rich, dɛn want fɔ mek shɔ se dɛn na tɔp man dɛn, dɛn na pawaful man dɛn, tɔp man dɛn. Yu can't be like that. Mɔtalman, yu nɔ fɔ bi so. Yu de involve. Na in de kɔz dɛn tin dɛn de so. So pipul se dɛn wan go all in ɛn naw fɔ lɛ dɛn gɛt mɔni. So i de misbiev ɛni kayn we. Can you imagine? If People's Power bring tɔk we i de mek dat, i dɔn sho di pipul dɛn wetin dɔn discourage pipul, we dɔn wɔri di pipul dɛn. I wan discourage, i wan sho di pipul dɛn fɔ se yɛs, ɔl di ɛfɔt we dɔn apin, ɔltin wetin wi de tɔk na lay. I wan discourage se wetiman dɛn finally dɛn nɔ gri fɔ restore democracy, ɔ wetiman dɛn dɔn taya, ɔ dɛn nɔ gri fɔ wetin dɛn kɔl, ɔ dɛn dɔn sɔpɔt Maada Bio, which of course na lay. Nɔto so i bi. tru dis mɛsej we i pul. Bɔt wan tin we a wan drɔ Sierra Leoneans dɛn maynd, ɛn una de lisin, wi dɔn te una de lisin. Na di sem man dis trade bak, we di tripartite de go ɔn, a nɔ no us angul we i kin want fɔ kɔmɔt, ɔ i kin want fɔ tɔk da wan de, we i de tɔk dɛn tin na fɔ lɛ intanashɔnal kɔmyuniti dɛn at jɔg, fɔ lɛ dɛn rɔsh ɔp wit dis tin. But you know, it's not like that. By doing so, yu nɔ go de se, "A dɔn win batul," dɛn yu de kray fawul. I nɔ pɔsibul. Yu se, "A dɔn win batul," dɛn yu de kray fawul. Dat yu no yu win da batul. Aw sɔmbɔdi we de lisin yu ɔ sɔmbɔdi we de tek am, "E, bɔt dis man, way i fɔ kray fawul? I se i dɔn win batul." Yu ɔndastand? We te te, insay di pɔng, awt ɔf di pɔng. Insay di pɔng, awt ɔf di pɔng. I nɔ fayn so. Na di man dis las tɛm, na in mek wi grap bak agens am, pas we Mista Andrew Kamara, na in kam insay bak, i kɔl wi, dɛn kɔl wi to mitin. Dɛn sɔlv da prɔblɛm. I go lay big, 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 big lay. Aw di international moral guarantors, dɛn dɔn kɔmɔt awt, dɛn dɔn kam, dɛn dɔn go mit am, dɛn dɔn tɛl am se dis ɛn dat, i nɔ izi fɔ nɔ go to rerun dis prɔblɛm, dis ɛn dat, bikɔs di APC, dɛn nɔ gɛt pawa, dɛn nɔ rɛdi fɔ tek pawa. So APC, dɛn nɔ siriɔs, nɔ di People's Power. Na mi kam ɔp bak na midia, a tɛl am se, na lay yu de lay. Udat na yu? I gɛt pipul ya we dɛn dɔn kɔmɔt na, ɛn wit man we dɔn kɔmɔt, dɛn kam fɔ dis ishu, fɔ dis tripartite ishu, dis ilɛkshɔn ishu. Tɛl mi tru, udat na yu? We na yu dɛn go go mit? Di ayɛst to di wɔst. If a wan go lo fɔ mit sɔmbɔdi, na di nashɔnal chiaman ɔ di nashɔnal ɛgzɛkyutiv na dɛn fɔ go mit. Nɔto yu. Usay yu bin de? Usay yu de? Udat na yu? We dɛn pipul ya, na yu dɛn go go mit. Yu de kam lay big big lay lɛk dis fɔ diskɔrej pipul. Ɛvribɔdi de we si i gɛt smɔl mɔni, at the end of the day, i dɔn kres. I nɔ de pik wetin i de tɔk egen. Wetin yu want fɔ lɛ i tɔk, na in i de tɔk. Dɛn na lɛk People's Power de tayp. Pas we kam bak. Na so i go du kɔnvaseshɔn wit wan uman bak, di uman gud to am. Go tɛl da uman de ɔl kayn diskɔrejin mɛsej. A kɔl am, a tɛl am na in PB, a se, "O man, dis tin we yu tɛl dis wan so, dis tin gi hypertension to sɔmbɔdi." If yu nɔ gɛt infɔmeshɔn fɔ di de, if yu nɔ gɛt ɛnitin fɔ tɔk, nɔ tɔk. Fɔ di de, if a nɔ gɛt ɛnitin fɔ tɔk, a nɔ de fos fɔ pul ɔdio. A nɔ want fɔ go lay ɔ fɔ go tɔk sɔntin we go diskɔrej di listeners ɔ we go agens di listeners dɛn. Bɔt dis man, wi dɔn tray smɔl, wi dɔn tray smɔl. I stil pas. Luk di wetin i de tɔk. Dɛn yu se yu dɔn win batul, dɛn yu de kray fawul. Dat yu wan tɔk se, we yu de intavyu Warase, ɔl wetin Warase we de intavyu, wetin Warase de tɔk, ɔl yu dɔn tɔk am se na lay i de lay. Wetin we de intavyu Andrew Kamara, Mista Andrew Kamara, ɔl dɛn wan we de intavyu dɛn, dat yu dɔn pruv am to di wɔl se wetin dɛn wan de tɔk na lay dɛn de lay. But is that correct? Yusɛf sɛf put yu maynd ɔnda. Mɔtalman, we yu gɛt tinkin, we yu de tink, ɛnitin if yu de tɔk sɛf, yu tink fɔs. Wallahi, yu nɔ go tɔk bad. Yu nɔ go tɔk ɛnitin we go agens majɔriti. Bikɔs ɛni kayn we yu tɔk, ɛva yu tɔk fayn, there are people we dɛn nɔ go api fɔ dat yu tɔk. Dat de o, i nachɔral. Bɔt lɛ majɔriti api. Yu ɔndastand? Yu go tɔk bad. Pipul dɛn de we dat tɔk dat bad. Fyu pipul dɛn dat bad nɔ go tɔk to dɛn. Nɔ de at dɛn at ɔl. Dɛn de tek am se as gud. Bɔt lɛ yu no, majɔriti go se as bad. So bifo yu de tɔk, bifo yu de du ɛnitin, na fɔ tink fɔs. Wi nɔ de du dis tin fɔ satisfay wisɛf. Mi nɔ de put mɛsej na midia ɔ nɔ de de na soshal midia fɔ kɔmpitishɔn wit ɛnibɔdi, wit ɛni mi kɔmpin soshal midia blɔga. Bɔt na fɔ di listeners dɛn, bikɔs na fayt wi de fayt, na fɔ dɛn wi de fayt, fɔ wi ɔl wi de fayt. Na dɛn de jɔj. People's Power. Usay i pul da mɛsej? Jɔs fɔ lɛ diskɔrej pipul dɛn. Bɔt fambul dɛm, wetin a de tɛl una, nɔbɔdi nɔ diskɔrej bɔt da People's Power. I nɔ sabi natin. People's Power nɔ sabi natin wetin de go. Yu no di rizin way People's Power nɔ sabi natin egen? I nɔ de nia dis electoral justice fayt. I nɔ de nia am, bikɔs i nɔ sabi natin wetin de go ɔn presently. Current situation, i nɔ sabi. Wi no in kɔndishɔn. Mi we a de tɔk naw so, wi no in kɔndishɔn. Bɔt we i dɔn wetin dɛn kɔl, yu gɛt fɔ tek yu tɛm. Mek yu fɛn ɔt wetin de go ɔn, bɔt i nɔ sabi natin. Lɛ i nɔ lay yu, nɔbɔdi, i nɔ mek no bogus statement, na lay i de lay. I nɔ sabi natin. In fact, i dɔn du dis tin naw. Wi, di electoral justice fighters ɔ di fan, wi de fred am naw. I dɔn mek naw, di Agenda 2028, dɛn nɔ biliv am. Dɛn de fred am. Usay i dɔn put insɛf? Bikɔs ɔf in bad abit dɛn. Insay di pɔng, awt ɔf di pɔng. I tɔk Chameleon. We dis wan kam fes yu, i tek in yon klos in kɔlɔ. We i pas, we da de kam, i tek in yon klos in kɔlɔ. We da de kam, we da de pas, we da de kam, i tek in yon klos in kɔlɔ. Aw yu can be like? How somebody can, a human being should be like that? Way yu fɔ bi lɛk dis, mi brɔda? Yu wan gri, yu bigin dis tin singly. Una ɔl de du am wit Samson or this and that. At the end of the day, boom, yu go jɔyn Ibrahim dɛn. Una jɔyn Ibrahim dɛn go agens bɔku pipul lɛk, more especially Chericoco. Una 24 awa, Chericoco dis, Chericoco dat, Chericoco dis, Chericoco dat, ivin dis national executive tide we dɛn de di national executive, di tɛm we dɛn bin de na dat ol executive, go agens dɛn, tɔk ɔl kayn tin agens dɛn. At the end of the day, a si dɛn pak fɔ yu. Bah! Na yu kɔmɔt biɛn Ibrahim dɛn. Bigin. Na dis sem Chericoco, na in tɔn ran bak, na in yu de sɔpɔt naw wit ɔl we dis Chericoco, na dɛn ɔl dɔn vot se di Sierra Leoneans dɛn nɔ kɔmɔt ɔnda dis sɔfanɛs. Yu go agens Mr. Salone bikɔs i de tɔk agens Chericoco, i de tɔk agens di national executive. Dɛn we te te, yu tɛl di pipul dɛn aw dis electoral justice, democracy must restore. Samura Kamara dis. At the end of the day, smɔl yu dɔn chenj. Uswan yu wan lɛ pipul dɛn biliv yu? Na dis kayn People's Power una de biliv? Na dis kayn People's Power una de lisin na una want? Hey, lɛ mi tɛl yu wan tin. Usay dis fɛt dɔn rich so? Hey, believe you me. Sosayti, una de na da bush. Say de we majority de de. Say de we na ɔda say de we na caucus. Danda, if yu nɔ rich da lɛvul, yu nɔ de masta, yu nɔ de sabi natin wetin de pas de. Yu na sosayti mɛmba o. But in this case, People's Power nɔ sabi natin wetin de go ɔn. I nɔ no natin wetin de go ɔn. Lɛ a tɛl una wan, lɛ a tɛl una dis. Yeah? I nɔ gɛt natin, i nɔ gɛt no infɔmeshɔn. Yu no wetin i du so? Dɛn kin ɔlwez want mek lɛk se dɛn pawaful, di wɔl de lisin dɛn. Yu no wetin i du so? A tɛl una di tactics we i wan ple so. I fil se wetin i tɔk so na dis fɔ tɔk international community dɛn an jɔmp. I nɔ go du dis implementation naw. Lɛ dɛn no se wi dɔn pwɛl democracy. Na dis mek i du so. Allah. Na dis mek mi man misfire so. Bɔt i fɔgɛt se, i nɔ tink fɔs fɔ se, if a tɔk so, da layman we de ɔnda, i go tink difrɛn we. I go tink lɛk se, oke, dis tin dɔn dɔn. Samura nɔ ebul igen, i stat fɔ lay. We i bi se na transfer of power na in wi de wet fɔ naw. Wi nɔ de wet fɔ no ɔda tin. Wi de wet fɔ transfer of power frɔm Maada Bio to Dr. Samura Kamara. Yeah, even at that, yɛs, wi de gɛt very closer naw. Wi dɔn de very closer fɔ fɔgɛt bɔt da wan de. If Maada Bio i nɔ gri fɔ du wetin i dɔn agri, di rɛspɛkt we international community dɛn want fɔ am. If i se naw i nɔ de gri fɔ da wan de, i de go agens dat, automatically da de dɔn klos. Una go yɛri very soon. At any time, una go yɛri we lɛk dɛn go legitimize Dr. Samura Mathew Hussey Kamara. So People's Power nɔ no natin wetin de go ɔn. Yeah? I nɔ no natin. Ɔl wetin impɔtant, ɔl wetin i want, ɔl wetin wi de luk fɔ naw, lɛ America, bikɔs na dɛn na super world power. Lɛ America se, "Congratulations, Dr. Samura Mathew Hussey Kamara. According to the finding of the tripartite and everything, you are the winner of the June 24, 2023 election. So congratulations." Pa, yu go si Britain de tek, yu go si ECOWAS de tek am, United Nations, dis. Bɔt bikɔs na America fɔ stat am, na only America de lisin to am. Ɛn i de apin at any time. Lɛ a tɛl una dis tin. Bikɔs if na infɔmeshɔn People's Power wan no, lɛ a sɛl am di infɔmeshɔn naw. Bikɔs di wetman dɛn, di international community bin want lɛ Maada Bio insɛf sɛf, because of peace, mek insɛf sɛf tinap, i biev democratically. I fɔ dɔn bi one of the best democratic former leader na di kɔntri. Yɛs, we i fɔ dɔn du these things by himself, publicly. Bɔt if i dɔn so tɛm fɔ du am, i nɔ gri, i dɔn fel. I dɔn so tɛm, i dɔn sɛt tɛm se a de du am so so tɛm, i fel. I dɔn so tɛm. So dis tɛm rawnd naw, dis tɛm, if yu si dis, biliv mi, dɛn nɔ de wet fɔ am igen. Natin, wi dɔn pas da lɛvul. Dɛn nɔ de wet fɔ am igen. Yeah? Bɔt lɛ mi tɛl una wan tin. Fɔ gɛt gud lida na kɔntri, na peshɛns na in gɛt am. Ɛn tu, fɔ pul pawa na sɔmbɔdi in an, na peshɛns na in gɛt am. Dɛn fɔ go tru a lot of protocol, a lot of patience. Ɛn na so international community dɛn de operate. Frɔm di lɛvul we wi dɔn kɔmɔt te to dis lɛvul we wi dɔn rich. If i de kam People's Power de tɔk, if i bi se gbeng, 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 dɛn pipul ya, us mɔni we Maada Bio gɛt we i go go brayb UN? Ah, for God's sake. Fɔgɛt bɔt ECOWAS, dɛn na blakman dɛn. Ɛn ɛnitin we Amɛrika dɔn champion UN Security Council, dɛn dɔn se dis, dɛn min am. So dɛn fil se dɛn go alaw lɛ Maada Bio go put nem pan dɛn. Usɛf wan de sɔmbɔdi dɔn brayb democracy, i ebul democracy? Usɛf wan de sɔmbɔdi dɔn fɛt agens democracy, i win democracy? Usɛf wan de una dɔn si da wan de? I nɔ pɔsibul. We democracy rɛdi fɔ Bashar al-Assad na Syria, uskayn sɔpɔt we Russia nɔ sɔpɔt am? Uskayn sɔpɔt, uskayn trɛnk we Bashar al-Assad, da fɔma prɛsidɛnt na Syria, uskayn trɛnk we i nɔ yuz? Wetin lɛf we i nɔ yuz? We democracy rɛdi fɔ am, nɔto i de on exile so? We democracy rɛdi fɔ Saddam Hussein, nɔto i de na ɔndagrɔn so? We democracy rɛdi fɔ Gaddafi, nɔto i de ɔndagrɔn so? So you can't fight democracy and succeed. Maada Bio gɛt mɔni pas Gaddafi? Maada Bio gɛt mɔni pas Saddam Hussein? Maada Bio gɛt mɔni pas Bashar al-Assad? I nɔ pɔsibul. Nɔbɔdi nɔ go ebul brayb democracy. Una fɔgɛt bɔt da nɔnsɛns tɔk we Big People's Power de tɔk. I nɔ kɔrɛkt. I nɔ kɔrɛkt. If yu de luk fɔ mɔni, lɛ i aks pipul dɛn, lɛ i gɛt mɔni, lɛ i intavyu dɛn. I nɔ wan nɔ go de tɔk bogoto so, bogoto so. I nɔ kɔrɛkt. Ɛn wi nɔ go sidɔm fɔ lɛ ɛnibɔdi, no mata aw yu de, fɔ lɛ yu diskɔrej yu listeners dɛn. Lɛ yu kam pɔyzin pipul dɛn at agens dis electoral justice. Wi nɔ go wet fɔ yu. Bikɔs if wi ɔl sɛt mɔt pan dat naw, pipul dɛn go bay di aydia se, o, sɔntɛm wetin People's Power tɔk na tru, wetin Moriba dɛn ɔl dɛn nɔ ebul tɔk ɛnitin. Na dat mek mi kam ɔp publicly. A no se mɔ rispɔns gɛt fɔ kɔmɔt. Mɔ analysis gɛt fɔ kɔmɔt. Mɔ pipul dɛn kɔmɔt fɔ wetin a kɔl put sɔntin stret to una. Yɛ? So lɛ nɔbɔdi nɔ diskɔrej. Na lay People's Power de lay. I nɔ sabi natin, nɔ, natin wetin de go ɔn. A de tɛl una fɔ fri. Oke, lɛ mi tɛl una wan tin. A kin ɔlwez tɔk dis tɔk ya. E, Allah. If una fil se una de sɔfa, una kɔndishɔn bad, yɛs. A nɔ de sɔfa da kayn we fɔ se pipul dɛn de ɛp mi smɔl smɔl wetin a de it. Bɔt nɔto dat a go stand ɔn. Nɔto dat a go dipɛnd ɔn, mi ɛn mi pikin dɛn. Nɔto dat a go dipɛnd ɔn fɔ mi fyuchɔ, fɔ se, we a wan, we mi et, we mi pikin sɛf, wetin a kɔl, we rɛs dɔn dɔn mi. A se, e, bra to Gɔd, pas una mɛmba wi o, wi rɛs dɔn dɔn. E, pas una mɛmba mi o, e, pikin dɔn. Nɔ, a nɔ go tek dat de as fyuchɔ sɔntin fɔ mi. Wisɛf wan lɛ dis tin dɔn lɔs, lɛ dis tin apin naw. If dis tin apin, walai, di kɔntri dɔn wetin dɛn kɔl. Ɛniaw i bi, ɛniaw i bi, dɛn se os tay te, fɔn mɔs gɛt say we de le eg. Yu mɔs gɛt say fɔ go kach. If na sikyɔriti wok sɛf, yu dɔn kolad. So Gɔd, yu go abop una mɔt dɔn, dɛn go pe yu. Ɔ yu go ebul, if na biznɛs sɛf yu de du, yu gɛt, bɔt na biznɛs sɛf nɔ bɛtɛ. Naw yu nɔ de ol 10 milyɔn sɛf, se lɛ a du biznɛs. Us biznɛs we yu go du wit 10 milyɔn? Us biznɛs we yu go du wit 10 milyɔn? Dɛn na de de put chɔp mɔni, na de de sɔlv prɔblɛm, na de de dis. Usay? Na ɔl dis wi de fɛt fɔ. So wi nɔ de alaw nɔbɔdi fɔ kam diskɔrej pɔsin na ya. Yɛ? We yu want mɔni, kɔl, beg, lɛ dɛn gi yu. Bɔt nɔto se sɔmbɔdi kam mislid yu, kam de tɔk ɛni kayn fɔ jɔs lɛ pipul dɛn de admaya yu, ɔ fɔ lɛ yu ɔdio shia. Nɔ, i nɔ pɔsibul. Yɛ? If yu si yu ɔdio de go vayral, yu de shia bay naw. Na we yu tɔk sɔntin we de diskɔrej pipul dɛn, na in mek dɛn de sɛn am to wi, dɛn de shia am fɔ lɛ wi yɛri. So lɛ nɔbɔdi nɔ diskɔrej ya. People's Power nɔ sabi natin. Yɛ? Lɛ nɔ fek nɔbɔdi. Una wach. People's Power, us grup we i nɔ de wit? I bin de wit NCOP. Na bikɔs ɔf dis in bad biheviɔ, dis kayn wetin dɛn kɔl, dɛn luk at am ɛn se, nɔ, dis man, lɛ ɛkskyuz yu na NCOP. Lɛ ɛkskyuz yu na NCOP. Bikɔs we i bin de wit Ibrahim dɛn naw, sɔntin dɛn de we de wetin dɛn kɔl, i nɔ go dɔŋ wɛl wit NCOP. Pipul dɛn kɔl NCOP. E, dis man ya de wit una dis ɛn dat, bɔt dis kayn we de tɔk se i nɔ kɔrɛkt. Dis Chericoco we una bin de agens am tide, na in de go ɛn fɛt Mista Salon fɔ difɛnd Chericoco. Bikɔs i de difɛnd Chericoco. Bɔt wi mɛmba wetin we i bin dɔn tɔk agens dis Chericoco. Yu ɛn Ibrahim dɛn Cashbox. Ɛn be we i bi se, wi sɛf, sɔm ɔf wi dɔn si am se ɔl wetin una bin de tɔk agens Chericoco, i dɔn kam to pas. Na di rialiti. Yu ɔndastand? Tide na Chericoco yu de difɛnd so tide. Dɛn se i de fɛt electoral justice. Dɛn de go agens di kɔmpin bikɔs dɛn de go agens lidaship, dɛn de kɔs lidaship, ɛn dis ɛn dat. Dɛn pa ya, na dɛn de ol dis pati, ɔl ɔf dis nɔnsɛns. Bɔt wetin yu de tɔk agens dɛn? Dɛn se i de fɛt, i de wetin kɔl electoral justice. I de wit electoral justice. Lɛ a kɔmɔt da say de, mi fambul dɛn. Mi fambul dɛn, yu no way wi nid fɔ stand strɔng na Sierra Leone? Wi dɔn si wetin apin na mɛni kɔntri dɛn. Ɛni kɔntri we dɛn disorganized, dɛn disunayt, dɛn lak ɔf yuniti bikɔs ɔf traybal sɛntiment, bikɔs ɔf traybalizim. Da kɔntri nɔ de ɛva fes in divɛlɔpmɛnt. Da kɔntri nɔ de ɛva, bikɔs wan tin, fɔ ɛgzampul, a go sho una. Ivin dis kɔndishɔn ɔl we de go, aw mɛni tɛm dɛn de kɔl fɔ protɛst? Yu ɛva si South Easterner dɛn kɔmɔt na do fɔ protɛst? Nɔ. Yu no way? Dɛn de ɔlwez de tek am se na wi pati, na wi trayb, na wi brɔda na in de na pawa. Wi nɔ fɔ dɛmɔnstret agens am. Na wi pati na in de na pawa. Bɔt nɔto mɔ ɔf pati. Na bikɔs ɔf trayb. Na in, na wi pati, na wi brɔda na in de na pawa. Wi nɔ fɔ dɛmɔnstret agens am. Na wi yon tɛm dis, ɛni kayn we. Na in de mek so. Yu ɔndastand? Wɛn Ernest Koroma bin de na pawa, ivin do wetin Ben Kaifala dɛn bin de protɛst fɔ, bin de ɔl kayn tin, dis ɛn dat, dɛn dɔn kam du mɔ dan wɔs. Wetin ɔl dɛn bin de kɔndɛm, dɛn bin de protɛst fɔ. Yu ɔndastand? Dɛn bin de protɛst, Ben Kaifala kɔl protɛst. Se lɛ dɛn protɛst, dɛn wɛr blak blak, dɛn wetin dɛn kɔl, ivin we de shek pipul dɛn an, se Salon sɔri, dis ɛn dat. Fiuɛl dɔn go 6,000, we i nɔ sɔpoz. Naw, ɔmɔs fɔ fiuɛl tide? Fiuɛl dɔn go te 30,000. Na tink di biznɛs pipul dɛn de tink, dɛn de put am dɔŋ. Nɔto bay gɔvmɛnt o. Yu ɔndastand? To 20 sɔmtin tawzin. So ɔl ɔf dis tin, wan de, Nɔtana nɔ kɔmɔt ɛn jɔyn, se, lɛ wi jɔyn fɔ dɛmɔnstret bikɔs ɔf dis kɔndishɔn. Bikɔs way? Na wi trayb, na wi yon pati. Dat de gud fɔ ɛni kɔntri? Nɔ. So wi nid fɔ stand agens dis, ɛni smɔl little tin we de bring wi to dis traybalizim. Wallahi, wetin go apin? Lɛ wi stand agens am at dis pɔynt naw. Lɛ wi pikin dɛn sɛf nɔ kam de inhɛrit dis kayn tin we de apin so. I nɔ kɔrɛkt. Luk wetin de apin na di kɔntri. Wetin mek Maada Bio fel? Hopefully, i fel gbeng, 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 gbeng. Na bikɔs ɔf dis traybal sɛntimɛnt, dis traybal divide and rule we i kam wit na di kɔntri. Na in mek i fel so tide. Na in mek i fel so tide. Wetin ol ɔn dat smɔl we traybal wa nɔ spak fɔ dis pas 5 ia, we i nɔ spak, na jɔs tu tin. Di fɔs wan na di intamarij. Abawt tri tin, yɛs. Di fɔs wan na di intamarij. Temne man, most ɔf Temne man dɛn, dɛn mared Mɛnde uman dɛn. Dɛn sidɔm, dɛn dɔn bɔn pikin dɛn, dɛn dɔn ɛstablish bɔku divɛlɔpmɛnt. Bɔku Limba dɛn, dɛn dɔn mared Mɛnde uman dɛn. Bɔku Mɛnde man dɛn dɔn mared Nɔtana dɛn, dɛn dɔn mared Temne man, Temne uman, dɛn dɔn mared Limba uman, dɛn dɔn mared, yɛs, difrɛn difrɛn trayb frɔm di nɔt. Na dis na in ol ɔn dis traybal wa. Bɔt ɔdawayz, di we Maada Maada Bio we i kam tek dis pati, in yon rulin we i kam wit, dɛn fɔ dɔn fɛt traybal wa lɔng tɛm na Salon. Dat na wan tin we i ol ɔn dis traybalizim. Nɔmba tu, na we wi, sɔm ɔf wi, we wi bɔn, we na Mɛnde, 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 ɔ we if ɛnitin de spak, wɛda dɛn de spak wit Mɛnde, Temne. Bɔt we na di mejɔ, mejɔ, mejɔ trayb, lɛk wi na di South East, we na Mɛnde, usay di SLPP, usay Maada Bio in strɔngol. We sɔm ɔf wi tinman gbɔm, utawa bigin kritisayz da wan de, dat bin de kol sɔm ɔf di Nɔtana, bin de gi kɔrej to di Nɔtana dɛn smɔl smɔl. Fɔ so se yɛs, nɔto ɔl Mɛnde man sɔpɔt dis. Yu ɔndastand? So dɛn tek kɔrej bay da wan de. Bikɔs if yu kam tek pawa, yu de sak pɔsin na wokin ples bay in sɔnem. Yu de sak pɔsin, yu de tek pɔsin na wokin ples bay in sɔnem. We smɔl tin apin, yu de arɛst pipul dɛn bay dɛn sɔnem. Yu de kil pipul dɛn bay dɛn sɔnem. Yu du ɛvritin na kɔntri bikɔs ɔf dis trayb. Na ya yu kɔmɔt. Us divɛlɔpmɛnt we yu fil se da kɔntri go gɛt? If sɔmbɔdi gɛt talɛnt sɛf, na da wokin ples, na da ɔfis i de. Na in mek dɛn fel. Nɔmba wan ɛgzampul we a go sho una. Di CEO na di Minister of Education. Da pa we bin de, di pa in nem sɛf naw a kin fɔgɛt. We dɛn kin kɔl in nem fɔ mi, bikɔs mi nɔ sabi am. Dɛn kin jɔs wan pa Alhaji ɔ wetin dɛn kɔl dis, na we bin de de. Vɛri talɛntɛd pa. Dɛn go di gol mayn, gɛt wetin dɛn kɔl, dɛn pul da pa. Luk di ful, big ful, big ful Krio man we dɛn go put de. Luk aw di ɛdyukeshɔn bɔks ɔp tide. Chief Executive Officer, if na so dɛn kɔl am. Luk di kayn big ful, big ful, big ful. Luk at di kayn we we di ɛdyukeshɔn bin de go ɔnda Ernest Bai Koroma. Luk at di way di ɛdyukeshɔn bin de waka smutli. Luk at di ɛdyukeshɔn bɔks ɔp tide. Aw mɛni tawzin ɔf pipul dɛn tide nɔ ebul fɔ sit WASSCE based on lack of proper administration? Dɛn go sak am, dɛn go pul da pa. Naw, talented sɔmbɔdi lɛk dat de, dat nɔ mek i go ɛn beg beg na strit o. I stil de survive, as I know. Bikɔs a no se, a ɔndastand se i de alayv. Ɔl ɔf dis tin na tribalism. I nɔ kɔrɛkt. Pipul dɛn de we dɛn gɛt, we dɛn capable na dɛn ɔfis dɛn, we dɛn go ivin wok fɔ lɛ dis kɔntri. Luk way Ernest Koroma gɛt ɔl in alaki we i dɔn du naw. Bɔt luk we i tek ova pawa. We yu no se Muda Rogers, i gɛt, late Pa Muda Rogers, i gɛt talɛnt, i gɛt talɛnt. I sabi in jɔb. I lɛf am as dayrɛktɔ na SLRA. I mit am, i lɛf am. I gɛt satin pipul we i mit so na satin ɔfis dɛn, luk dɛn Sir Jusu dɛn. I lɛf dɛn. Dɛn wok throughout the 10 years, nɔ sak no wan. Se bikɔs na Salon dɛn de wok fɔ. Yu ɔndastand? Bɔt luk at di we Maada Bio kam. As lɔng as yu gɛt di nem Kamara, yu gɛt di nem Koroma, yu gɛt di nem Conteh, yu nɔ tek am bam. I di wan nɔmɔ we dɛn de pas, di wan we bi se in blɔd, ɛvritin, kɔn, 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 kɔn SLPP. Bɔt dan de sɛf, as lɔng as yu gɛt dat nɔt, nɔto ɔl fasiliti, ɔl privilege, nɔto ɔl sikyuriti de sabi. Dɛn mɔ pin sɔmbɔdi nia yu we na South Easterner, we na Mende man ɔ Sabron man ɔ Gisi man, dɛn go pin am nia yu fɔ sabotage yu. Aw kɔntri go go? Na dis mek wi fɔ stand ɛnitin we i gɛt smɔl nem ɔf traybal, wi fɔ kɔndɛm am. Wi nɔ fɔ tolerate am. If i ivin bigin insay politikal pati, i go ɛkstɛnd na di nashɔnal. Na in apin so. Dis tin ɔl Maada Bio de du so, dɛn bigin na insay di SLPP during in kampen fɔ flag bearer. Luk di kayn we we dɛn trit Kandeh Yumkella dɛn. Wi nɔ de alaw, no nɔtana nɔ de ol dis pati egen, dis ɛn dat. Luk at di we. Na we i nɔ gɛt shem. Yu ɔndastand? Dɛn lɛk Pa Asumana Kapeh dɛn, una si aw dɛn trit dɛn. All of the name of tribalism. So wi nid fɔ stand agens dis. So na mi rizin dis o. Di ɔda tin wi nid fɔ stand agens, ɛni kɔntri, dɛn se if yu nɔ day fɔ sɔntin, yu go sɔfa fɔ sɔntin. Yu go sɔfa fɔ natin. If yu nɔ stand fɔ sɔntin, yu go sɔfa fɔ natin. Unasɛf sɛf go una jɔj fɔ unasɛf. Di rizin way wi stand wit Dr. Samura Mathew Wissi Kamara fɔ stand fɔ dis electoral justice, na fɔ lɛ wi ɛksasayz wi yon rayt fɔ se yɛs, if wi kɔntinyu alaw dis tins, if yu want to tɛl stap fɔ wi gɛt sɔmbɔdi we bad pas Maada Bio, wikɛd pas Maada Bio, we wich pas Maada Bio tumara, i go du di wɔs mɔ dan wetin Maada Bio du so. Aw wi go de na kɔntri? Dis kayn fitia, dis kayn insɔlt, dis kayn insɔlt, dis kayn molestation we dis man de molest wi, Mohamed Konneh ɛn Maada Bio. Pipul de west ɔl dɛn tɛm. Go tinap na kyu fɔ rɛjista. Go tinap na kyu fɔ vot. At the end of the day, yu nɔ kɔnt da vot atɔl. Yu go du wetin yu want fɔ du. Dɛn demand, i bi we pipul de, i nɔ wan no sɛf, i nɔ wan kia sɛf. Nɔ gɛt wan rɛspɛkt fɔ di pipul ɔf dis kɔntri. Dɛn if una alaw fɔ lɛ wi lɛf dis wan go so, tumara di wɔs nɔ go apin. Aw di kɔntri go de? Na dis wan wi gɛt fɔ sɔfa pan Salon. No, frɔm we Maada Bio tek ova pawa na dis kɔntri for the past 7 years now, i nɔ wan de fɔ lɛ Sierra Leone dɛn gɛt wan gret de, se, o, di ol kɔntri tide wi api, wi gladi, wi tɛl Gɔd tɛnki. I go na midia fɔ tɔk na rɔbish, i go na redio fɔ tɔk na trɔbul. I nɔ de tɔk ɛnitin we go bring pis ɔ yuniti ɔ divɛlɔpmɛnt na dis kɔntri. Na dat kayn lida wi go fɔ ɛnkɔrej? I go tru wetin i want fɔ du so? Wi nid fɔ stand. E, dis rɛkɔd we wi de sɛt na Sierra Leone. Dis rɛkɔd, wi dɔn sɛt dis, na di sɛkɔn tɛm we wi de sɛt dis rɛkɔd. During di wa we AFRC ovatro Pa Kabbah, di ol Sierra Leone dɛn kɔndɛm, dɛn du ɔl kayn tin. AFRC dɛn du ɔl kayn tin. Johnny Paul, dɛn du ɔl kayn tin. Sierra Leone dɛn nɔ aksɛpt am. Dɛn nɔ aksɛpt atɔl. Wi stand bay da wan de. Na in mek dɛn bin klas wi se Sierra Leone de among one of the first three democratic country bikɔs wi stand fɔ wi dimɔkrasi. Oke, if wi bin dɔn stand agens dat wetin dɛn kɔl dis, way wi nɔ fɔ kɔntinyu fɔ stand agens dis wan bak? Na di sem simila tin na in dɔn apin so bak. If wi alaw dis go so, tumara una go de kɔmɔt, una go tinap na kyu, una de pan vot. Una nɔ ivin dɔn fɔ vot yet o. Pas yu yɛri se dɛn dɔn anawns di wina. Dɛn se dis pɔsin na in dɔn win. Wetin yu go du? Ɛn di man dɔn go ahɛd, i dɔn sɛt ɔl in tim. A de tɛl una fɔ di sɛkɔn tɛm. Di judiciary, na in dominate, in tribal dominated pipul dɛn na in de. In loyalist dɛn na in dominate de. Na di polis, na dɛn. Ɔl di law enforcement branch, ɔl di wetin dɛn kɔl di moral guarantors dɛn. I dɔn sɛt ɔl da say, na in loyalist dɛn na dɛn de de. We pati siknɛs de pan dɛn, traybal blɔd de insay dɛn, bɛtɛ bɛtɛ wan. Tribalism blɔd de insay dɛn, bɛtɛ bɛtɛ wan. Na dɛn put am de say de ɔl. Dɛn nɔ de tink, dɛn nɔ de luk at wetin de apin. Dɛn nɔ de tink at di kɔntri sɛf. Onli wetin dɛn tink so, dɛn trayb, dɛn pati. So if wi ɔl sidɔm, wi dɔn gɛt lɔk, di intanashɔnal kɔmyuniti dɔn kam, dɛn dɔn stand bay wi fɔ fɛt fɔ wi yon rayt. Way wi nɔ fɔ stand? Lɛ wisɛf majɔriti, wi big wan dɛn. If wi big wan dɛn, dɛn dɔn si se, wɛl, dis, dɛnsɛf fɔ jɔyn, bikɔs dɛnsɛf na bad pɔlitishan dɛn. Bikɔs dɛn no se dɛnsɛf wan kam du di wɔs dan wetin Maada Bio du tumara. So dɛn ɔl dɔn gada togɛda, dɛn dɔn sɔpɔt Maada Bio fɔ lɛ i go ahɛd du tin. Lɛ wi nɔ alaw, wi we de sɔfa, wi di vɔlnarebul pipul, wi di grasrut dɛn. Lɛ wi nɔ sɔfa. Lɛ wi nɔ kɔntinyu, lɛ wi nɔ alaw lɛ dis kɔntinyu. Tumara, ɛni kayn we, na mi ɛn yu tu de sɔfa o. Rayt naw, we wi de tɔk, di kayn kɔndishɔn na di kɔntri. Na Sahr Dumbuya nɔ de sɔfa o, i nɔ de fil am o. In pikin dɛn nɔ sɔfa, i nɔ de fil am bikɔs di mɔni we dɛn dɔn brayb dɛn, dɛn gɛt am. Yu ɔndastand? Sɔm ɔf dɛn, dɛn gbengben na lɔk dɛn gɛt, bɔt dɛn nɔ gɛt da kayn ɔf rispɔnsibiliti we mi ɛn yu tu gɛt so. Yu ɔndastand? Dɛn nɔ de sɔfa o. Dɛn nɔ de fil am sɛf. So a lɛk wi ala se January to December, dɛn nɔ ivin wan no bikɔs wan, ɛvritin is oke fɔ dɛn. Wetin yu fil se Minkailu Mansaray gɛt? I nɔ ivin wan no bɔt sɔfanɛs. Pas we Gɔd dɔn sho am wetin na sɔfanɛs. Na we Gɔd dɔn sho am naw, naw Gɔd dɔn sho am wetin na sɔfanɛs. Yu ɔndastand? So na in mek wi nid fɔ stand agens dis. Naw, yu nɔ ɔndastand, bɔt tumara yu go ɔndastand. Yu ɔndastand? Lɛ wi stand agens dis tin. We yu po, walai, no yusɛf se, gbe fɔ se sɔri fɔ yusɛf se yu po. Dɛn se pɔvati nɔto kraym, bɔt walai, nɔ dinay yu rayt bikɔs ɔf pɔvati. Nɔ sɛl yu rayt bikɔs ɔf pɔvati. Pɔvati nɔto no kraym, bɔt yu rayt na yu rayt. A tek dis tɔk ya frɔm Bumu na da tɛm we Chif Bokari Koroma we de de so, we dɛn bin gɛt da chiftɛnsi tɔsul bitwin dɛn wit in ɛn Taran Ture. We wan pa we na Samuel Tse, dɛn se, ya, bikɔs na in na bin in spika sɛf, a ɔndastand. Dɛn se i bin dɔn day sɛf. Na Bumbuna. Yu ɔndastand? Da tɛm wi de bil da Kɔt Bari na Bumbuna. A bin de na di ami bay dɛn. Di pa, in nem Samuel Tse. We dɛn go into diklareshɔn, da pa grap, i tɔk am boldly. I se, "Poverty is not a crime, but my right is my right." And indeed, ɛn dɛn gi am in rayt. Yu ɔndastand? So yu nɔ go fala pɔvati naw, se yu de go sɛl yu batrayt bikɔs ɔf yu po. Ɛni kɔndishɔn we yu de, mɔs tɔk se pɔsin de we pas yu. If yu fil se yu po, i de oke pas yu go beg beg fɔ yu, sɔmbɔdi de we i nɔ ivin ebul grap fɔ go na do fɔ go beg beg sɛf. I de insay os, bɔt Gɔd stil de kia. Wat abɔt yu we ebul kɔmɔt na do, yu go, yu de waka, yu de beg beg? So ɛni kɔndishɔn we yu de, pɔsin de we pas yu. So na fɔ tɛl Gɔd tɛnki, pre to Gɔd, lɛ Gɔd chenj am fɔ yu. If na bad, lɛ i chenj am fɔ yu to gud. Lɛ Gɔd sɔri fɔ yu. Bɔt Sierra Leoneans, if wi nɔ bin stand fɔ dis, wetin wi dɔn du so? Dis rɛkɔd we wi dɔn sɛt so, we dis pawa de kam transfa to Dr. Samura Kamara, Samura Matthew Wilson Kamara, no African lida nɔ go vɛnchɔ fɔ du dis kayn tin egen, bikɔs Salone dɔn sɛt ɛgzampul. If na lay a de lay, una wach aw afta we wi de pan dis tripartite nɔmɔ, di ɛgzampul wetin wi dɔn stat wit, ɛgzampul we wi dɔn sɛt. Si aw Liberia ilɛkshɔn go smutli. Si aw Senegal ilɛkshɔn go smutli. Si aw Ghana ilɛkshɔn go smutli. Nɔto ɛni ɔda tin o, na bikɔs ɔf di ɛgzampul we dɛn dɔn sɛt na Sierra Leone. So lɛ wi kɔntinyu fɔ ol ɔn wisɛf. Lɛ wi kɔntinyu, lɛ nɔbɔdi nɔ distrakt wi. Lɛ wi stand fɔ wi rayt. Democracy must restore na Sierra Leone. Ɛn i de apin. So dis na mi mɛsej. Lɛ a nɔ mek di mɛsej lɔng tumɔch. Na dis nɔmɔ tide, a se a go brang kam to una. Mind you, prepare at any time from now, yu gɛt fɔ sɛlibret bay Gɔd in pawa. Yeah? Gɔd Almighty Allah, i dɔn du am fɔ wi. Ɛn i go bring di de we faynali wi go no se Gɔd, i dɔn wok fɔ wi. Yeah? Natin nɔ de we go pwɛl dat de. If Maada Bio in juju ɔ in mɔni ɔ in pawa, i pas Gɔd, na in go mek dat de nɔ go apin. Bɔt if Maada Bio in juju, in pawa, Gɔd, in mek usay de, na Gɔd put am de. If Gɔd rɛdi fɔ am, naw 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 naw, i de tek am lɛk aw, lɛk, i nɔ de ivin wink in yay sɛf. Inshallah, in di Gɔd Almighty Allah, i go mɔ sɔri fɔ wi, di majɔriti we de sɔfa. Yeah, i dɔn wok fɔ wi dɔn. I go mɔ bring dat de naw. Di de go kam vɛri soon. Bay Gɔd in pawa, at any time, dis de go kam we mi ɛn yu tu go jomp ɛn de sɛlibret ɛn wi tɛl Gɔd tɛnki. Mind you, we yu de gladi tumɔch, we yu de sɛlibret, nɔ fɔgɛt fɔ tɛl Gɔd tɛnki, yeah? Dis na mi mɛsej, Sallallahu Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, taslima, alhamdulillah rabbil alamin.